Алай йисуз лезги халкьдин рикӀ алай шаиррикай сад тир, лезги шииратдин цавара куькӀвей туьхуьн тир нурлу гъед Алирза Саидов хайидалай инихъ 90 йис тамам жезва. Алирза Саидова лезги шииратдин сифте кам къачур йикъалай вичикай кьетӀен бажарагъ авай шаирдикай, лирикдикай хьиз хабар ганай. Адан цӀудралди муьгьуьббатдин, ватандашвилин шиирар манийриз элкъвена. Абурухъ чи халкьди гилани еке гьевесдивди яб акалзава. Абур межлисрал тамамарзава. Алирза Саидов 1932 лагьай йисуз Ахцегь райондин кьакьан дагълух Къутунухрин хуьре кесиб лежбер Узаиран хизанда хана. Шаирдин уьмуьрдин юлдаш, Дагъустандин халкьдин шаир Ханбиче Хаметовади кхьизвайвал, адан улу буба Ахцегь Магьарам эфенди чӀехи камалэгьли, философ, шаир, астроном, муаллим тир. Ада дагъвийрин азадвилин женгиниз 19 лагьай асирда руьгьдин жигьетдай регьбервал гайи Ярагъ Мегьамедазни тарс гана. Адавай лагьайтӀа чирвилер имам Шамила, шаир ва алим Алкьвадар Гьасана ва масабуруни къачунай. Гьакъикъатдани, зурба бажарагъ са затӀни алачир ачух чкадал пайда жедай туш. Адахъ вичин бине жеда. Женнетдиз ухшар лезги чилин гуьзел тӀебиатдал, чи халкьдин къадим тарихдал ва адетрал кӀевелай ашукь тир жегьил гадади гьеле школада кӀелзамаз вичин сифтегьан шиирар кхьиз башламишна. Алирза Саидов, «Баллада». ВацӀал ала мегъуьн тар, килигзава секиндиз, виш йисар я инсанар рахаз адан сериндик. Акуна заз а тарцик министрни шаирни, гафаринни тостарин хьанач кьилни эхирни. Сада хуруз гъуд ягъиз, зун ви дуст я, кьин кьуна, сада зун ви стха я, истикӀандин син кьуна. Вафалувал, игитвал гафар вацӀ хьиз авахьна, гарал фейи пешер хьиз и тарцелай алахьна. Мегъуьн тарциз акуна тӀурфанарни къаярни, инсаф тийиз галукьай цӀайлапанин цӀаярни. Амма ада рей ганач тӀебиатдин зуруниз, муьтӀуьгъ хьанач мегъуьн тар девирдин терс туруниз. Бирдан къе ам ярх хьана, тапариз таб тагана, итимри кьур кьинерин бушвал эхиз тахьана. Литературадал лезги халкьдин сивин яратмишунрал рикӀ алай ам Дербентдин педучилище акьалтӀарайдалай гуьгъуьниз Махачкъаладиз акъатна. Ина ада лезгийрин «Социализмдин пайдах» газетда кӀвалах ийиз хьана. Адаз адан сифтегьан шиирар ва макъалаяр акъатиз эгечӀна. Алирза Саидова вичин чирвилер хкажун кьетӀна. Дагъустандин писателрин союзди Алирза Саидов Москвада авай литературадин институтдиз кӀелиз ракъурна. Ина ам дуьньядин поэзиядихъ галаз мукьувай таниш хьана. Ада гьакӀ и вахтара тӀвар-ван авай шаирар тир Владимир Луговскоян, Павел Антокольскийдин, Лев Ошанинан литературадин семинарра иштиракна. ЧӀехи устадривай яратмишунрин сирер чирна. Адаз гьакӀ а чӀавуз машгьур хьанвай жегьил шаирар тир Андрей Вознесенскийди, Белла Ахмадулинади, Евгений Евтушенкоди таъсир тавуна тунач. Белинскийдин стипендиядал кӀелна, Максим Горькийдин тӀварунихъ галай литературный институт акьалтӀарай 1959 лагьай йисуз Алирза Саидован «Самурдин авазар» тӀвар алай сифтегьан ктаб чапдай акъатна. А ктабда гьатай шииррикай сада шаирди икӀ кхьенай: Къавкъаз, зун ви рагарин са ккӀал я, уьмуьрлухда вакай хкат тийидай, ви гьайбатлу гьуьлерин са тӀал я, гару яна къецел ават тийидай. Эхь, шаир вичи гайи и гафуниз уьмуьрдин эхиримжи декьикьадалди вафалуни хьана. И фикир адан гуьгъуьниз йисара акъатнавай «Зи экуь гъед», «Гъед хьтин руш», «Ваз кхьей чарар», «Уьмуьрдин жилет», «Гимишдин симер», «12 лагьай ктаб», «Уста Идрис», «Хцихъ галаз ихтилат», «Къизил дере», «Дуствилин муькъвер», «КӀанда заз и чил», «Чан алай цӀаяр» ва маса ктабри тестикьардай мумкинвал гузва. Вич рагьметдиз фидалди 17 югъ амаз чапдиз вугай «Къизил дере» ктабдин сифте гафуна чи машгьур шаир Ибрагьим Гьуьсейнова рикӀе тӀал аваз ихьтин гафар кхьенай: Шаирдин рикӀе тарихди хьиз, шаирди вичин кӀелдайбурун рикӀера уьмуьр давамна. Шаирдин рикӀе гележегди хьиз, шаирди вичини кӀелдайбурун рикӀера вичин кьвед лагьай уьмуьр башламишда. ЧӀехи бажарагъдин уьмуьр куьруь жеда лагьайвал, ялавлу муьгьуьббатдин ва ватандашвилин лирикадин, балладайрин ва поэмайрин чӀехи устад тир Алирза Саидов рикӀе еке умудар амаз, уьмуьрдин ва яратмишунрин чагъинда аваз, инсафсуз азар себеб яз чи арадай фад акъатна. Эхь, урусрин машгьур шаир Александр Сергеевич Пушкина вичин шиирда лагьайвал, Алирза Саидовани вичин гьамиша жанлу чӀаларалди вичи вичиз гьеле вичел чан аламаз мягькем гуьмбет хкажна. Ам лезги шииратдин цавара туьхуьн тийидай нурлу гъед яз куькӀвена амукьда. Дагъви я зун. Дагъви я зун, зи винелди цав ала, ам зи рикӀ хьиз ачухни я, михьини, гуя кьилел жуван кӀвалин къав ала, и цавук заз къулайни я, экуьни. Дагъви я зун, зи винелди цав ава, къуй гъвечӀи хьуй, бес я чка виридаз, ам гегьеншун патал захъ кьве гъил ава, кӀан хьайитӀа тарни жеда гъейридаз. Чил накьвар туш, ам пакаман нефес я, пак иви я, ргазва зи беденда, лежбердин бахт ва ашукьдин гьевес я, аялдин хъвер, игитдин сур, легенда. Дагъви я зун, и цавунни чилерин арада за жуван уьмуьр тухузва, са хиялдин лепейри хьиз гьуьлерин, гьамиша зи рикӀел нехиш атӀузва. Гапур вуна гадарна, къуй гьакӀ хьурай, анжах туьнтвал гадармир ивидин, шуткьуна гадарна, къуй гьакӀ хьурай, анжах намус гадармир дагъвидин. Шаирдин яратмишунар Дагъустандин, Россиядин Федерациядин ва дуьньядин маса чӀалариз таржума авунва, поэзиядин антологийра, вузрин ва школайрин программайра, хрестоматийра гьатнава. Алирза Саидоваз, ада Дагъустандин литературадик кутур пай фикирда кьуна, республикадин СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай гьукуматдин премия ганай. Вичин уьмуьрдикай ва яратмишунрикай кьилди ахтармишун кхьиниз лайихлу яз Алирза Саидовакай кхьей макъалада чун бажарагълу шаирдин девлетлу поэзиядин анжах бязи терефрал акъвазна. Уьмуьрдал, экуь дуьньядал, адан нази-няметрал, иллаки инсанрал ашукь яз хьайи шаирдин поэзиядихъ гележегдин несилар гьамиша шадарда, гьахъвилиз къуллугъда. Мартдин эхирдин мекьи са юкъуз, 1978 лагьай йисуз, Алирза Саидован нефес акъвазна. Халисан шаирар гьич са чӀавузни рекьидач. Чеб кечмиш хьайидалай гуьгъуьнизни абурун яратмишунар яшамиш жеда. Алирза Саидоваз багьа тӀвар ганва. Адан багьа тӀварни Кьуьчхуьр Саидан, Етим Эминан, Алирза Саидован, Алибег Фатахован баркаллу тӀварар хьиз, иллаки лезги халкьдин рикӀера гьамишалугъ яз амукьда. Мани «Агроном руш», чӀалар Алирза Саидован, гьава Зейнал Гьажиеван. Тамамарда Райжа Жигеровади. Чи дагъларин, чи багъларин, чи рикӀерин, чи никӀерин, чи дагъларин, чи багъларин, чи рикӀерин, чи багъларин, колхоздин девлетар чи шадвал я, чи мурад ватандин абадвал я. Гуьзел я вун багъларин, дамах я вун дагъларин, багьа я вун виридаз, чан агроном руш. Гуьзел я вун багъларин, дамах я вун дагъларин, багьа я вун виридаз, чан агроном руш. Гада акъатна, зул хьана чаз, гьар са емиш бул хьана чаз. Гада Гуьзел я вун багъларин, дамах я вун дагъларин, багьа я вун виридаз, чан агроном руш. Гуьзел я вун багъларин, дамах я вун дагъларин, багьа я вун виридаз, чан агроном руш. Чи дагъларин, чи багъларин, чи рикӀерин, чи шадвилин, колхоздин девлетар чи шадвал я, чи рикӀин мурадар абадвал я. Гуьзел я вун багъларин, дамах я вун дагъларин, багьа я вун виридаз, чан агроном руш. Гуьзел я вун багъларин, дамах я вун дагъларин, багьа я вун виридаз, чан агроном руш. Гуьзел я вун багъларин, дамах я вун дагъларин, багьа я вун виридаз, чан агроном руш. Къенин чи мярекатдал чи хуьруьнви Ахмедов Исмаил халу атанва, ада чаз Алирза Саидован шииратдикай кьве ихтилат ийида. За чухсагъул лугьузва къе чи библиотекадиз, заведующий Алла Рзаевнадиз, атанвай чи школадин коллективдиз, аялриз, виридаз къе и чи рикӀ алай шаир Алирза Саидован юбилейдин йикъаз талукьарнавай мярекат ачухуниз. Гьар са инсандиз тарихда вичин гел тазвайди я. Бязибуру чӀуру патахъай тадайбур, бязибуру къени патахъай тазвайди я. ГьакӀ и вахтунда и Алирза Саидова чи тарихда, гьам чи лезги адан литературада, Дагъустандин тарихда, литературадин тунвайди, чӀехи гел тунвай ксарикай сад язва. Гьелбетда, шаирвал гьар кткай инсандиз жезвай туш, адаз Аллагьдин патай пай гана кӀанзавайди. И касни Аллагьдин патай гьакӀ пай ганвай инсан хьанвайди я. Гьада жегьил вахтунда башламишна шииратда рикӀ алаз, вичиз кхьидай шиир кхьиз, гьадахъ галаз гуьгъуьналаз фена вичин абур хкажна дережа, институтни куьтягьна Москвада, башламишна гьада литературада гьар жуьреба-жуьре шиир кхьиз. Гьада шиирар кхьизва, гьада поэмаяр кхьизва. Гьа шиирра, поэмайра, рассказра гьадан эгер чун килигайтӀа, авайбур вири хайи тӀебиатдикай, муьгьуьббатдикай, инсанри зегьмет чӀугвазвай, зегьметчи инсанрикай, гьабурукай кхьенвайди. Гзаф шиирар, рассказар адан, чна исятда къачуртӀа чи аялри кӀелзавай ктабар, гьа ктабрани авазва гьадан абур кхьена. ГьакӀ и вахтунда чна гьахьтин ксар рикӀелай дугурна жедач. Гьабур гьамишанда рикӀел хуьз, къе чна гьикӀ гьадан юбилей кьиле тухузватӀа, чал гуьгъуьниз къвезвай инсанрини, жегьилрини гьабур рикӀел хвена кӀанзава. Гьабур дугъриданни гьахьтин Аллагьдин патай пай ганвай инсанар язва. Куьруь уьмуьр хьанатӀани, касди зегьметар чӀугуна, адан зегьметдиз гьукуматдин патайни, ина лагьайвал, юлдашри къиметни ганвайди. Ну, вуч ятӀани, тӀебиат я, рагьметдиз фена кас, къуй вичиз Аллагьди рагьметар гурай. Гьахьтин кӀвалахрал исятда гьахьтин ксарин рехъ давамарзавай гадайрин чандин сагъвал хьурай, и чаз ацукьнавай чи иштиракзавай юлдашрин чан сагъ хьуй, дуьнья ислягь хьурай. Къенин чи мярекатдал чи «Куьредин хабарар» газетдин корреспондент, чи журналист Хазран Кьасумов атанва. Ада чаз Алирза Саидован шииратдикай кьве ихтилат ийида. Чи алукьнавай йис гзаф ихьтин юбилейралди лишанлу я. Гьабурун арада кьетӀен чка кьазва чи шаирри, писателри. Лагьана кӀанда хьи, Дагъустан Республика, гьам чи Лезгистан шаирралди, писателралди девлетлу я. Лагьана кӀанда, гьар са шиир кхьизвайди, са гьикая кхьизвайди адаз шаир, писатель лугьуз жедач. Амма бажарагълу шаирар чи лезги халкьдин арада гзаф акъатайди я. Гьабурун арада къе инал чна вичин 90 йисан юбилей къейд ийизвай Алирза Саидова кьетӀен чка кьазва. Инал лагьайвал, ада шиирар кхьиз башламишзавайди язва гьеле школада кӀелдай йисара. И кардизни таъсир авурди ялда, ам хайи Кьутун Къадарин хуьр, заз а хуьр чидач, гьам Самур вацӀун къерехдал алайди ялда. Гьадан кӀвалерилай аквазвалда Самур вацӀ. И айвандилай аквазвалда вини Шалбуздагъ, Кетиндагъ, гьа дагъларда аквазвалда. Гьа Алирза Саидова вичи лагьанвайди я, вичиз чка шаир авуниз ихьтин са таъсир авурди ялда Дагъустандин гуьзел тӀебиатди, гьа и дагълари, чи хайи лезги чӀала, и лезги халкьдин кьегьал рухвайри вичиз таъсир авуна, чка шаир хьайиди я лугьузва. Гьадан шиирра тӀебиатдиз бахшнавай шиирар гзаф авайди я адахъ. Гьада инал лагьайвал сифте вичин ктабдизни Самур тӀвар ганва. Гьада вичин хтулдизни гьа Самур вацӀун тӀвар гана, Самур лагьанва. Гьада сакӀни Шалбуздагъдиз, гьа тӀебиатдин хъсан еририз кхьенвай шиирар, поэмаяр гзаф авайди я. ГьакӀни адаз лугьун ийида хьи, Расул Гьамзатова лагьайди я, Алирза Саидов лезги халкьдин Эверест я лагьана, яни дуьньядин виридалай кьакьа дагъ Эверестдив гекъигна Расул Гьамзатова Алирза Саидов. Им адаз еке къимет гун я. Гьелбетда, Алирза Саидов хьиз чаз гьахьтин чи шииратдин кьакьан кукӀушар мад авайди я, чи Етим Эмин, СтӀал Сулейман, Алибек Фатахов ва масабур. Гьа ихьтин шаиррин арада гьамани зурба шаир яз гьатнава. Алирза Саидовакай неинки Расул Гьамзатова, гьакӀ Россиядин писателри, шаиррини гзаф келимаяр лагьанвайди я. Евгений Долматовскийди лугьузва хьи, Алирза Саидов шаиррин уьлкве тир Дагъустан Республика лугьузва, мадни гьуьндуьр дережадиз акъуднавайди лугьузва. Алирза Саидован уьмуьрдин юлдаш тир, инал лагьайвал, чи Дагъустандин халкьдин шаир хьанвай Ханбиче Хаметова. Ханбиче Хаметова, инал лагьайвал, Дагъустандин халкьдин шаир я, гзаф премийрин лауреат я. Гьа ихьтин тӀварар, дережаяр авазва Алирза Саидовахъни. Ханбиче Хаметовади лагьанва хьи, вичикай гьич тупӀал шаирни жедачир лагьанва, эгер вуч гьадан юлдаш туширтӀа, вуч гьадахъ яшамиш хьаначиртӀа, еке таъсир авуна лугьузва Алирза Саидова вичиз чка шаир хьунизни. Лагьана кӀанда хьи, Алирза Саидован стхаярни ихьтин кьетӀен бажарагъ авай инсанар хьанва. Гьа, лагьана кӀанда, Алирза Саидова яргъал йисара кӀвалах авурди я «Коммунист» газетдин редакцияда, культурадин отделдин редактор яз. Гуьгъуьнлай гьа редакцияда кӀвалахна Агъариза Саидова, са шумуд йисуз заместитель хьана кьилин редактордин, 15-20 йисуз гьадакай гьа «Лезги газетдин» редактор хьайиди я. Яни гьада давамарна вичин стхадин и яратмишунрин рехъ. Ни и мукьвара гаф кватай чкада лугьуз кӀанзава хьи, Алирза Саидов, Агъариза Саидов рагьметдиз фенва. И мукьвара чи Дагъустандин журналистрин ихьтин союз авайди, гьабуру вири уьмуьрда Дагъустанда и союз тешкилай, гьаник лайихлу пай кутур инсанрикай яз, и Агъариза Саидовазни ганва «Легенда дагестанской журналистики» лагьана тӀвар ганва. Имани зурба тир тӀвар я. Гьайиф къведай кар я хьи, ам вуч ятӀани тӀебиатдин адет-къанун гьахьтинди я. КьетӀен бажарагъ авай ихьтин хъсан инсанар дуьньядилай фад фида рагьметдиз. Алирза Саидовни вичин яратмишунрин чагъиндамаз, рикӀе мурадар амаз, кхьидай шиирар амаз рагьметдиз фейи кас я. Амма инсанар авайди хьи, чпел чан аламаз инсанрин тӀвар дакьадай. Инсанар авайди чеб кьена, йисар, асирар фейитӀани, тӀвар халкьдин сивера амукьдай. Ина къе инал кӀватӀ хьана Алирза Саидовакай инал чи балайри гьихьтин адан шиирар кӀел хъувуна, чи муаллимри ихтилатарна. Лугьуз жеда хьи, Алирза Саидов хьтин инсанар рекьизвай туш, гьабур уьмуьр амай кьван, инсаният амай кьван амукьдайди. Зани ихьтин жуван рахунар и Алирза Саидоваз жува бахшна кхьенвай са шиирдалди куьтягьиз кӀанзава. Чи рикӀелай фидач лагьана кьил ганва за. Халкьдин игит, Шарвилидин неве тир, шииратдин гъетерикай еке тир, хъутун хъанар вичин хайи бине тир, чи рикӀелай фич Алирза Саидов. Самур вацӀун гурлувилин руьгь кутур, жегьилриз куьмек гуна сир тавур, тахьай межлис зериндаказ кьуьл тавур, чи рикӀелай фич Алирза Саидов. РикӀе ашкъи, муьгьуьббатдин цӀай куькӀвей, яратмишай эсеррикай рагъ куькӀвей, гьар са емиш бул бегьердин багъ туькӀвей, чи рикӀелай фич Алирза Саидов. Лезги чилихъ кьегьал ксар мад хьана, Шак алачиз вун абурукай сад хьана, вак теснифрин ктабарди къат хьана, чи рикӀелай фич Алирза Саидов. Шииратдин рехъ ачухай жегьилриз, лап хайи хва багъри хьайи агьилриз, якъин чида, ви тӀвар фида асирриз, чи рикӀелай фич Алирза Саидов. Чи рикӀелай фидай туш, адан тӀвар амукьдайди язва асиррани. Чухсагъул квез мад. Алирза Саидов, «Веси». Ажал пайиз жаллатӀар яд чилерин, атана чал ийиз чапхун, фасадвал, тур хкажна Шарвилидин гъилери, хуьн паталди хайи халкьдин азадвал. Гапур хьанач фейи чӀавуз дяведиз, чин-чина аваз уьтквем кьилихъ галукьай, хайи хуьре са хаинди гуьлледив КӀири буба яна бирдан кьулухъай. Шарвилидин веси тур я вижевай, КӀири бубад веси я хуьх ихтият. Жуван кӀвале текьин патал чинеба, хаинрал гьич ийиз тахьуй ихтибар. Далудихъай гьужумайла душманди, кичӀе жемир на адаз рей гуз тахьуй. Рак хьиз акъваз ядай чӀавуз турари, селди къерех гатайди хьиз кӀусарикай. ВацӀун къванер пехъи хьанвай чӀавуз гьа, чешне хьухь вун са энген хьиз яргъариз, гьуьлуьн лепе галукьайла дагълар хьиз, мадни четин тушни уьтквем чархариз. ЦӀайлапандин хаталу кӀаш туькӀуьрна, пехъи я гьуьл а чархариз экъуьгъиз, гагь-гагь абур чиргъеризни элкъуьрна, амма хьанач садра кьванни муьтӀуьгъиз. Гьа иналди къенин чи шаир Алирза Саидован 90 йисаз талукьарнавай мярекат акьалтӀзава. Квез виридаз чухсагъул иштирак авурдай.